Lord, siyabonga namfasi, siyabonga. Luxanduva lomuntu ngamnye ukukhatha ukulungisa. Thank you Jesus at Jerusalem. Thank you Jesus. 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 Oh God, mna ndibona uThixo sinika ilungelo lokuthi hayi kwizinto ezingachongo khona. Sinika ilungelo. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Sinikwe ilungelo lokuthi hayi emademonini. Sinikwe ilungelo lokuthi hayi. Thank you Jesus. Oh God. Ebantwini bonke abagxobha inkululeko yethu. Sinikwe ilungelo lokuthi hayi ngegama lenkosi uJesu kwizinto ezingezosala ekhaya. In the name of Jesus. Yayethu lento le. Yayethu lento. Yayethu lento. Yayethu lento. Yayethu lento. Yethu lento. Yayethu lento. Yayethu lento. Yethu lento. Yayethu lento. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh hallelujah. uThixo sithembe ngalento for abantwana bethu ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. uThixo sithembe ngalento for abantu abazawuzalwa ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. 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 Oh hallelujah. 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 Ulowo nalowo ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha makavuke ngokwemthongweni. Mangabikho umuntu olalayo ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sonke lithuba loba sibe ngenyawo ngegama lenkosi uJesu. Ayonto kabani lento, ayonto umuntu oshumayelayo, ayonto yabantu abakhokelayo, yinto yomuntu wonke. Oh God, yethu sonke lento ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Thank you Lord. Thank you Jesus.